Siahan. Situ mau orang mau saya naik. Ngasih kok be, ya pinasatik itu Raja. Malatema dia muna sejauh hula nami, nama letik di hami di bahasa tekon ima simatoni wuru. Jadi lasonima dihita simatoni wuru sipahutar, wah sudah hatam meta. Malatema jadi lasonima dia muna sirajani hula nami di bahasa tekion rohami madapotok kamuna marhite metutu naung merjungolu sada ama satong-atongata ima tulangon nian bolo siak kami simatuan iboru sisada setahun dohita marhite perlauni tulangon alai amaron nami sada jolma namar tuan ido hita jelata havorsia ido tulangom boras ya kita nama dapoton tuhat tado jala ido jabarni jolma nama ngolu ikon ditado nang hamatian jala dala doi lama nopo tuhani jadi siak kami sebetulnya boru ba tarabulma rohata di kuma rohata setahun dohita tu akatekin nang seroma aka najagar tuhita di pasar tuhani ido hatan dua tua baru ni simalungun ma merupakan dulu ni simamora ba salfuma kana lungun siak kita terluoi ma siak kamu selalu na raja nami seroma akan najagar juluan narion mbak tuang baru raja nami dia roro nami ang do huwak kami songon soba ni hum nami tu hamuna berhite tupak nami songon mengurupi di parlauni damangon tulang nibaon otik susadia raja nami adong hatan itu nama dokon tak sudah ina pulung anggo so sakok balia dak sudah inau patu-patu raja nuhula nape si batu baon na susadia tuk songon dia pe raja nami na boy patu pahamen non songon mengurupi raja batung lasma rohani jai songoni mahata sak kami butima wasatai ma tu boleh hati yang baru situ mora pariwan nami songono mata bayi bah martang kajojorum ma alanda dua naik ke baju situ morangon situ orang siap puda do hami per kilometer 2 mah hami kilometer 2 oh iya siap puda do hami nomor 2 molo siap puda do hami tu si nomor 2 mau bisa pakai non parpudi mah yang siap puda si batu ini baru si nomor pada halakon si nomor 2 mau bisa asa orang sare noraku ngurus puda duhai perpudi duhai madoko kata noraku iya sedeh mau baru oh iya sedeh rohanami oh jadi do surata mau lihat madi Tuhan mau lihat madi kita salut nada pengurison tarluwi di hamu bodan di hasutun nai markasi hobyuk sadarion di batu bahumu do adat ima di pertua ni na tutun totu sahali moro hamisian hula-hula sian simatuan di boru situ orang na pasti na doh hami marhabuk ni roha turut bertugas cita yang sedalam-dalamnya pagi doan nabi marhiti ulam muna sadarion asa anggiat saluhuna ulam muna sadarion asiro hadi Tuhan saluhuna di pasu-pasu Tuhan mahamuna kapaparan ni na tutu nong saur matuon moro hami si matuan ni boru ala di potohumu artikion ada di pertuan itu na pasti dia haroro nami molo tung songoni peno haroro nami dalam nami songono pasaton paguriban nami tu hamuna ba pakiriban nami harapan nami balas maroh jaloi oh long baru sayang gia ma ulam muna sadarion
Ulah na di pasu-pasu Tuhan. Asa horas samuna kanamar hahanggi salukna muna paparan na tutun. Songoni madahon nami sian hula-hula. Sian sima tuan ibu marga situ morang sian kilometer 2. Dahon kumpas songon nami puli pak katayon. Asa emes tebetu ma perlindungan si worok. Tua tajeju sudah bertua. Horas mahamu salukna di parorot. Ma tutu. Molate pinasapa pakatulu. Iya, opas atami tu sima dua ni boto nami toga torok. Iya, saya dah hatama. Iya, atong jalo hamu magodangmu asa marsi jalangak kita. Ido, molate, lu surat tak? Jadi asal pasal kami aka dan nami mangurui wanita suhuton amang perbusi nami. Baima totor nami sonang di labung Yesus. Nama tu ijolu. Jadi soalnya mah acara sak kami suhu nami pas hatai mau tahu nak. Mau lihat ma di Rajing. Si dua ni baru nami seluhukna si pahutar si tumorang tuga torok. Kubere kami do di siholmu namar hula-hulai. Di buah kamu do songon na mangurupi kami di ulaon ni pertuaon ni na dua-dua namion. Gabe mana ni ulamu di balian sinor paha-pahanam muna tuhipas na hamu tugajang na umur muna di pasu-pasu Tuhan ma nang diaka peparam muna sika ni na pinasahak munay atong tonggi may tugula asim may tusira atong tugsong nope pacakon nami di hamuna akasimadua ni poro nami lasroani badan lasroani toddi pasahak rukung. Oh ngesi, pasahak rukung tusimadua ni poro nami si pautar barjol si pautar iya pasahak mau saya rukung tusimadua ni poro nami si tumorang pasahak mau saya rukung tusimadua ni poro nami toga torok atik boha arong dope akamang baru nah orang atik boha dope arong nah orang majuhuk kami na surau percaparan dope dari dope kami Songonon alana di sana pak do kami duk buru nami. Oh iya pasahak ma iya ala aro ibu nasiden na boru nasida sedeno Dalam sedeno tu boru ni si pahutar sedeno tu boru ni
Iya, si Tumorang. Saya lihat Tumoro nih, toga torok. Iya, si Metuani Boru sa si Pautar. Iya, Tumoru, si Tumorang. Iya, toga torok. Nga. Iya, bago nabar halto dulu nabar rubian. Horas ma raja ni si Metu. Suaksong ni mahami hula-hula na mga liat. Tatalo masata si Tiyo-Tiyo yang baru. Iya, tinugulo butiyo, binay ito panggagatan. Baik si Tiyo-Tiyo, baru mo to hasahatan. Iya, alamar Pangiduan. Dia muna hula-hula namin sa luho na sanga doa muak katulang. Iya, alamar Pangiduan raja na ni Dabot. Tuk perjulo pe raja na ni Dabot. Laturan ibadah laturan tondi. Iya, buhaboy do anon perpudi raja nan Dabot. Bulusma anon rapak kaon akan na tua-tua ni huta. Malate ma dihamuna. Oh, ngadi sob ya, iya, iya. Oh, pasat time matiki, tu raja nani Dabot. Pasat time matiki. Iya, pakai sermatuson, emang. Oke, mantap. Iya. Nggak, abudi. Malate ma dihamu dia suhuton marga shopping. Narodo hami mar pas ba taha opu adelia si hopping. Jadi hami dang napa jolohon narong do pangiduan nami alana arong seulon nami di Juma Sulok nami tak tolong nami. Ang orang biasanya penutup do hami do. Olo mang raja nan Dabot. Pada desa sudah. Songoni matutu kami naro iso sudah kami naro ala halangan baik do. Arang do iso ni buat kami songon adat nami kami rada tano ada papak manuk asa arong madunga-dunga yang mertakuak lagi tiar puraspir do pidahalan inganan ni pacar yang muna. Olo, amin, amin. Berkamu pe kami sobi ke son nomor alang bae dah kelarong ulah ni alaki mesti ka tu nami sidik kalang. Yon na dang nama muka asa kami dulu ala narong do pe mesti norok ke ulah cuma si ulo nang tu seman no kami. Olo bang raja nan Dabot, olo. Lumah muna dang na bagai mapen aturan ada nang biasa kami. Olo. Jadi kamu mah Jalo bang kodang nga asai iya. Mula ate ma yamu ngai lekang permintaan nami ba sonang boron kami yang mata gogoy ay nga moro bilang atay julo ni putat tahun. Moni ba kamu ma ana kemudian atas Iya. Musik. Iya, jalo. Iya.
oleh ate hupasa tami tutuhatta pertingkat besak alaro raja nani dabot madabuto kami di ulaon parsari maduaon ni na dua nami huberi kami do di halap bohom muna madabuto kami di kamu nalau perhitian nitang yangmu lumobi tuhami bona hasuhuton disikak ni napi natu pamunai di pasu-pasu di Batama di hamua kahi pasu bicuk nang habis taran sianon nang akatu ari na mangihuti las di tebay di bata marli pak geda dia kanauli nadengkan marhi di akapacarian natama ope amang raja nani dapot tu sungod dia bian non di haroronami di las ni rohanami di narohami maniuk-niuk rajai las rohani badan las rohani toddi hatani nama dua do medok dak sudah inda pulung nang sosakko pelia dak sudah pasahaton sobanyuhum nang sipatu paupe nauti sosedia atau amang nama lo nami asau siu kami jo raja nani dapot baima godak nahu kartusi jadi tuksong nipi di haroronami madabot raja nani dabot di soba na sosadia do percabaran na hopasahat kami songok kata ni si tua-tua si dohonon nami asa mardala perbabo manobi-nobi di rubian horas rajai nama jalo suasong ni mahami hasuhuton na mangalian buhar raja nan dabot dos maruhat tatap sa almahasata si tiu-tiui dos maruhat ta ya Marwata. amang namalon nami tinugulo putio binato banggagatan bae si tio padomo tu hasa-hasa ada dua tolu horas hujo kami mah hula-hula namar hamarangi Pak Pahan si Torus Huta Gaul si Naga hula-hula namar hamarangi Pak Pahan si Torus Huta Gaul si Naga oh jadi tapos ada may tajo may oh iya do surata ala si Torus do tong sen namar hamarangi si Torus mo sa persiat rak masuk mamu raja ni hula-hula oh iya sinaga ulak ko jom se ulak ko jom setelah dia muhasuton osamu ga kita non pakai tayo non ala juga do kulo lo bersinaga ala ni asogora kami non sude asa siap pita sikat tak jadi dua lagi Torus
Jadi sono berseneroso sama mang. Iya, iya. Gabe udah. Iya, hulai hami madi bajon nami. Napa jolo pak pahan. Napa dua hosinaga. Napa toluhon. Iya. Pak paha perjolo. Si torus peruahon. Hutagaol. Sinaga. Ya. Ya, baru hula-hula parsiat. Sinaga. Ya. Baru si torus. Ya. Iya, Ya. amang pade nami. Bae panomo-nomo ni. Asa utamu-tamu nami hula-hula nami. Aja bete jo. Pasata hita sinaga. Ada dua, si torus dua. Pasata mina tungas kami si torus. Lah. Iya. Bae panomo-nomo ni.
kasih kami mak di bojon nami di hula-hula nami perjolo masyak hula-hula nama ramarangi pak pahan ngesor rajai napa dua sitorus ngesor rajai napa tolu kutagaul napa upatos siap hula-hula nama ramarangi masuk kita tuh hula-hula persiap sini agak iya mau lihat mak